meninggalnya salah satu asisten wasit Liga 1 dari Jakarta Timur, yakni Bapak Hairul Baria. Hening cipta dimulai. Baik, hening